Maya taun taun 2010 suba, menua maya nya agi balat amai kachau tauka agi balat amai siga. Maya nya suba, ko kitai pendatang asing nya deh, orang ke datai gawa ari menua luar nya ke menua kitai mayuh gawa ba menua kitai kitu. Nyadi, ba siti nama menua nya kena ulih disebut aku dalam nyerita tu, balat amai diregau pengudah siku indu ke benama Suim mati ba tanah din dibunuh siku lelaki orang ke gawa ba ladang nya tadi. Au. Nyadi lelaki ke munuh tadi ukai lelaki kitai ditu tang lelaki orang ari menua luar ke gawa ba menua kitai kitu. Nya nemu meh kita ba bereti ku tu tadi deh. Keti meh orang ke selalu gawa ke ba ladang sawit nya baka nya deh. Ko kaban aku ke nusi jerita tu, niang Suim tu suba mati benung iya ngandung. Nya udah besai kandung iya maya nya. Temdau tentu besai endar tang sigi udah ngandung. Maya nya ba menua nya suba enti lebuh maya silau alu berumban sida betambit ke pintu jenila apa nama semua anak mit sigi dikangau asuh pulai memagang enda asuh bemain ba tanah agi. Nya meh enti lebuh maya ke mandi kai kin sigi tumu belama sida iya mandi pama udah pukul tujuh peka nya alu sunyi rumah panjai nya dia baka ke nadai orang. Laban, sida ba rumah panjai nya enda berani inggar laban enggai ke didinga antu niang Suyum nya tadi ba tengah laman din ke benung terebai ngelingi rumah panjai sida iya maya nya. Nyadi ba menua nya, bisi deh sida sebilik tu enda ngai chukup penemu laban ke diajar apai sida iya sida tu maya nya benung bemalam ba langkau umai din. Apai sida ke benama Sumping lalu indai sida ke benama Lenti seduai tu bisi siku anak bujang ke benama Sumpai lalu Sumpai tu mega bisi siku menyadi indu ke benama Menti. Nyadi sumpai tu anak tuai ke seduai melaki bini sumpai enggau menti tu endang sigi udah bujang tauka dara raya maya nya. Nyadi de pagi siti apai seduai ngasuh seduai pulai ke rumah kin enda lama laban ke deka ngasuh seduai deh ngambi senapang enggau barang bukai ke dikena menya tadi au. Seduai semenyadi nadai ga mantah jaku apai seduai mina ngauk ke apai iya aja. Tang meh sebedau seduai ke mupuk ari langkau nya. Seduai dulu diunsut apai seduai ngena engkerabun kena bejaga-jaga menya tadi lebuh ke maya bejalai ba sebelah tanah nya deh. Pengudah ke berunsut ke engkerabun tadi lalu dibekal ke apai enggau dinding bulu, apai seduai mega lalu nyua ke siti lungga mit ti dibalut enggau ngena kain mirah mansau. Nyadi lungga mit nya tadi udah dipuchau ke apai seduai dulu sebedau meri ngagai seduai ke tanda dinding semengat seduai iya deh. Nyadi, enggai kita enda nemu deh, apai sida ke benama Sumping tu tadi wai iya nya manang ba menua sida dia maya nya. Nya alai Sumping enggau Menti tu sigi bisi diajar apai seduai bemacham bancham bemacham-macham bansa puchau ti dikena nyaga diri lebuh maya ke bejalai ba sebelah tanah tauka nemuai ngagai rumah orang baka nya ke nya tadi au. Kena bejaga-jaga ba tubuh diri empu. Pia ke nya tadi. Aa nurun meh seduai diri menyadi entadi nurun ari langkau umai nya lalu bejalai ngili pendai umai sida yakin lalu niti jalai nuju ke rumah sida yakin. Datai deh ba siti simpang seduai lalu sama bela ngetu. Dia menti pen lalu bejaku nanya madi tuai ke benama Sumpai nya tadi. Ni bagi jalai ti ditengah tua dedum. Pia ku menti wai nanya madi tuai iya. Ang sumping merening kiba merening kanan nengah jalai Bukit Rebung nya tu lagi tauka nengah jalai Tinting nyin. Enti tua nengah jalai Bukit Rebung nya lagi udah tentu tua tumu agi datai ba rumah kitai din laban nyamai agi tua mintas ari nya lagi. Enti tua nengah jalai Tinting kin lama amai ngetua ngelaung lagi pama enda ga jauh enda ngelaung kin. Ko menti weh bejaku agi nanya aka tuai ne tadi deh ninga utai ko menti nya sumpai nadai meh jaku orang menua ne tadi wai. Iya pen lalu mai adik iya nengah jalai Bukit Rebung nya ga. Aaa bejalai meh seduai betunda udi menti dulu lalu sumpai entudi menti. Tua meh mensia ti keterubah nengah jalai Bukit Rebung tu baru pengudah jalai tu lama enda ditengah orang. Laban pengudah bekau niang Suim ke mati dibunuh ba atas bukit dia deh laban ba dia orang nemu bangkai iya suba. Kati nuan enda nesal adi mai aku nengah jalai nya legi enda takut nuan legi. Pia ku Sumpai weh bejaku sambil bejalai sambil nanya menti tadi deh entudi iya ninga pia menti perlu nyaut iya. Emm aku sigi sengaja mai nuan nengah jalai tu aka. Laban aku deka nemu ni pengamat jaku orang madah ke bisi buluh semak endur niang mati nya suba. Suah ngachau orang ke mansa alai nya suba, nya ke ngujung orang nyu takut nengah jalai nya agi nyentuk ke diatu. Pia ku menti wai bejaku. Emm nuan tu. Nasib apai bisi mekal ketua mimit penemu kena nyaga diri. Macham ulah baik nuan tu. Ko Sumping wai bejaku mutap mutap kediri belakang dia. Ndai, maya tu meh tua nganjung iya ti ba rumah ba langkau din nama utai ke deka ngachau kitai. Tu meh maya iya. Ko menti wai bejaku ninga utai ku adi biak enti tadi sumpai. Mina ngilik kepala iya aja lalu enggai bejaku agi enggai nyaut iya agi. Nyau meh seduai nya bejalai enti tadi. Aaa kira ke bisi sebatang nginsap daun ruku ke nya meh seduai menyadi ke udah bejalai enti tadi. Dia deh seduai pen udah ga manggai ba Bukit Rebung ke alai niang Suim tu suba ke ditemu sida serumah mati dia. Dia menti lalu mai aka iya ngetu. Neh, iya lapa dimai aku ngetu betengan bukit tu dendu. Nama dilelak ka ngetu ditu dulu pia. Pia ku Sumpai wai nanya menti sambil merening mua menti ke benung merening agi tunga madam buluh kin. Gamal menti bangat napuh ati enta agi meda meda merening agi buluh kin bisi da utai ke giga iya din deh. Emm aku iran ati. Nama kebuah semengat niang Suim suah ngayan kediri ba ditu ti lebuh maya bisi orang mansa pun buluh tu neh. Pia ku menti wai sambil gining gining merening tunga ngagai pembuluh kin ke batang bendar iya menti tu wai sigi ari suba keran deka ngelawa Bukit Rebung nya kiya tang meh suah ditagang apai iya belama. Nyadi ke sekali tu laban ke bisi peluang nya kebuah menti keran amai amai sumpai tu tadi. Nengah jalai nya. Nyadi, sumpai sigi lama udah nemu nama utai ti kedeka digaga menti tu nya alai sumpai tu enda mayuh jaku. Aram. Ko menti wai bejaku sambil merening sumpai. Udah nya menti entari pan lalu nyeput tanah ke alai berindik nya dia lalu dipuchau-puchau ke tanah tadi nya ludah nya lalu sepu iya tanah tadi. Udah nya tadi tanah nya pan lalu diunsut ba kening iya. Peda enda lama udah nya sumpai apan nitih ke menti ga ngambi tanah ke alai berindik nya dia tadi lalu dibacha iya. Udah nya tadi udah dibacha puchau tanah tadi pan unsut ba kening iya mega. Anta sekali menti enggau sumpai kesap aja ka leka mata seduai peda ba tunga menua seduai dia wai. Nyau ukai madang buluh agi wai. Tang meh nyau rumah panjai orang wai. Ukai ke ngelima iti rumah panjai orang ba dia dipeda seduai. Mayuh ukai bula-bula mayuh. Sida ke ba rumah panjai nya dia maya nya dipeda menti benung bisi benyembi ke padi meh. Au bisi ke benung mandi pendai din meh nya tadi bisi ke benung begagai meh nya tadi au. Lalu bisi mega sida ke nembiak tadi belawa kiba belawa kanan sebelah ruai ba sebelah tengah laman nya dia. Tang meh bala ke ba rumah panjai orang nya duai enda ulih meda seduai ke degi-degi betengah laman orang nya dia. Kebuah pia laban ke seduai iya tadi udah diunsut apai seduai ngena engkerabun sebedau nurun tadi. Rumah panjai nya dia laban ke mayuh deh chapuh aja munyi bala sida ari ruai din didinga seduai menyadi ari tengah laman nya. Tambah mega apai seduai tadi bisi mekal ke seduai iya lungga mit ke udah dibacha apai seduai iya. Nyadi, lunga mit tadi nya ke pengering bulu seduai angai seduai alah ayu maya lebuh masuk agi menua orang kia. Nya ke reti enta dei. Ooh patut meh semengat niang suim suah dipeda ayan ba madam buluh ditu. Nemu nya nyau menua orang siti nya tu ditu tadi pia. Bala sebayan enggau bala sida bunian kena ulih dipeda enggau mata kasar kitai mensia tu ke sama enggau diau ba ditu ngelama tu. Uji perati ke dik ba baruh kaki bukit nya naka. Bisi langkau api sebayan nyin peda dinya endur sida ke berumah kati menya rumah ditu nungkun ke api tiga lemai bejarit ti nyema bisi orang udah nadai tauka udah mati ba ditu. Pia ku menti wai bejaku madah kaka sambil nunjuk ke rumah rumah nya unggun api tadi deh wai. Ih umas nya aram udah tua pulai tua anang lama tua ba menua orang ditu. Nangi ke tanah ti lekat ba kening tua tu legi nya udah rangkai. Enda ulih tua mulai kediri ari tanah sida ditu legi enti tanah ke ba kening tua tu udah rangkai. Ninga deh ku jaku ajar apai. Pia ku aka iya tuai sumpai wai. Menti nadai ga mayuh bantah semina ngauk ka aka iya aja. Aa nama deh seduai pan lalu sama macha puchau deh nya lalu sepu seduai ke mua kin sesekali duai kesap baru ga peda ke udah seduai datai ba jalai ke sigi endang alai sida serumah berindik nya tadi. Meda pia seduai bela perening ke pangan diri. Madang buluh ke alai semangat niang Suim suah mansut kediri ngelama tu iya nya tak siti menua besai orang nya dia tadi. Dia sumpai pan lalu mai menti neruska pejalai seduai iya ke deka pulai ke rumah panjai sida ikin. Peda enda lama udah nya, seduai perlu datai ke rumah panjai sida iya din. Menti lalu tama ke bilik kin. Nyadi sumpai lalu duduk nunga aki bilik sepiak dia. Nai, ni bala bukai da aki. Nama ruai tu tak sunyi enda baka selama aki? Kini ke penunga bala Iban diau berumah ditu deh. Ko Sumpai wai nanya aki bilik sepiak nya tadi. Nadai berani sida pansut ke ruai uchu. Bala sida ke nembiak enda dasuh agi main ba sebelah ruai nyentuk ke menua kitai tu nadai agi utai ngachau ngerau. Kami berumah panjai ditu siku nadai meh berani nurun bejalai ke babas jauh kin nya alai nadai siku kami berani deka madah ke apai nuan ngasuh iya kitu ngintu rumah kitai tu lalu muru indu antu nya. Tak semina nganti kita datai kitu aja meh kami tu ditu uchu. Nasib seduai uchu menti bisi datai kitu sehari tu. Ni apai seduai deh uchu nama narai meda iya ari tadi deh. Pia ko kati menya aki nya tu aki ke tanya sumpai nya tadi wai aki bilik sepiak nya kangau ke aki uban nya deh. Meda pia sumpai perlu nyaut iya. Ooh nadai iya enggau tadi da aki kami duai aja asuh iya kitu. Ti aku udah datai belangkau umai din legi baru ku madah ke iya gau. Pia ku sumpai wai. Au Chong, anang enda di mesan ka apai di ngasuh iya pulai enggau naka pengelengkas kitu. Ti endu penda meh jenak agi diatu, seduai ke bisi penemu dikena nyaga diri ba sebelah tanah sebelah babas din seduai aja meh berani bejalai mansa utai nya dia. Pia ku aki uban nya bejaku tadi wai. Au aki, nadai nya ngawa deh. Legi meh aku nguji ngadu ke iya. Pama utai nalah aku legi baru aku ngangau ke apai aku mansang kitu. Ko Sumpai wai bejaku. Andi pandak ke kitai jerita tu deh wai jam maya nya nya udah ngalih ngagai pukul enam setengah lemai baka nya. Hari maya nya sigi udah silau bendar sida serumah laban ke nemu Sumpai tu deka ngangau ke apai iya kia malam nya legi laban ke deka belian. Semua sida serumah maya nya bela duduk begempuru ba ruai sida Sumpai da magang-magang. Maya nya mega Sumpai lalu belabuh deka ngaduka utai ti ngeregau rumah sida iya nya. Lalu tunu iya lilin lalu dengkahka iya ba chapak mit siti dia Sumpai pan lalu belabuh macha puchau sambil ke nunga lilin nya tadi. Nyadi Sumpai ke macha puchau nunga lilin nya tadi duai. Nang sigi ngena puchau ke ngangau ke apai iya enggau naka pengelemkas ngasuh seduai mindai datai ke iya. Nyadi sumping ke baru udah belelak baru udah ngenuduk ke diri nya tadi deh wai lalu tekenyit ah laban bisi ngasai ke utai nelai ba pending iya. Ninga utai ke ditelai orang nya sumping lalu nemu nya sera ke enggau anak tuai iya ke diajar iya enggau ngagai sumpai. Meda pia sumping lalu ngasuh bini iya ngambi lupung iya. Pengudah bini iya tembu beradu apan nama semua laban kenang sigi bepenemu sereta tulung Yang Sumping tu dewai. Tak sekali aja mata seduai bini engkesap. Enchelak baru peda udah duduk sepiak ngimbai sumpai ke ba ruai nunga lilin nya dia tadi. Meda Sumping tak ngenyit udah duduk ngimbai anak iya dia baru ba ruai dewai. Bala mayuh bela enda memunyi. Laban ke nemu Sumping tu sigi bisa sereta bepenemu. Sumping pan lalu belabuh belian malam nya dia iya pan lalu ngempung semua semengat sida ke bisi ba rumah nya dia maya nya tu. Udah tembu ngempung semengat sida serumah tadi iya pan lalu nampung pengawa iya ke belian nya tadi. Tang ke sekali tu iya lalu belabuh ngangau ke semengat antu indu ke mati beranak nya datai ngagai rumah sida iya kia maya nya mega. Laban ke deka nanya iya nama kebuah iya suah amai ngeregau rumah nya nyentuk ke sida ba rumah nya dia nyau takut deka mindah ke tanah. Aa tembu meh manang belian malam nya peda alu beterudus wai. Rauh-rauh ukui bepun nyalak tunga ari mua ulu tunga ari mua ili din. Nyalak manjung enggai badu-badu ukui nya tadi iya ga salak nya tadi wai panjai didinga sida rumah. Nyu geli ah ninga ukui nyalak enggai badu-badu ke nya tadi. Haa nya iya udah datai. Ko Sumping wai. Dinga enda lama udah nya wai utai nya dia wai nyu munyi ke dikeramak orang naka iya pengingar-ngingar sereta enggau ketawa nyu kakah sentai ngelai lekik-lekik ba tengah laman din didinga sida iya maya nya. Dinga ku enda lama udah nya, munyi ketawa nya pulai ngagai setak ulu kin. Dinga ke baru enda lama udah nya pulai ga ngagai setak kili kin ga bunyi nya tadi wai terebai meling rumah sida nya dia wai. Kekadang menya tadi wai munyi ketawa indu antu nya niti atap sida eh dia tadi lebuh maya ngam mansa ruai alai sida ke benung belian dia tadi deh. Nyau asai ke munyi tengah ruai dia munyi nyawa indu nya ketawa tadi wai nadai utai enda nginga ngendar nya. Ninga utai ngemalat nya sida serumah ke bisi ba ruai dia tadi pan lalu bela mulai kediri dalam bilik magang laban ke takut ninga munyi utai nya. Bala bukai ke endang sigi ba ruai nya dia tadi nyau majak ngansak sesemah ga enggau pangan diri laban ke nyau bela nyeregu bulu pegu da. Dinga ku enda lama udah nya wai. Pintu kaki lima sida sumping nya dia pan. Nyau munyi ke dikeramak orang. Munyi ke dipandam tumpu orang. Bala ke ba ruai nya dia wai bela tekenyit tebamba memagang ah. Sida ke indu wai bisi mega nyau nya ba keda iya tadi tang enda inggar laban bai ati kelalu takut nangi ke indu antu nya tak ulih tama ke ruai kia lagi deh. Sumping pen lalu ngambi garam lalu dibacha kia puchau lalu tikau ke ngagi pintu kaki lima kia. Aaa dinga ke munyi keramak tadi pen lalu nadai agi pengudah tikau iya ngena garam tadi. Udah enda lama udah nya, munyi orang indu nyabak wai didinga sida ba kaki lima sumpin nya dia. Munyi orang indu nyabak, munyi manuk benung meram ke telu wai. Inggar munyi nya tadi ke ni. Bulu pegu sida ke laki-laki ke duduk ba ruai nya wai dia enda nanya ke agi wai. Ninga munyi orang indu ke nyabak munyi meram tadi. Munyi orang neran ke pemedis menya tadi au. Pala sema jaku masa nya deh. Nyu mesai sintung. Baik kelalu nyeregu bulu pegu sema jaku. Nganti aku betengah laman din nuan. Din tua berandau. Pia ku manang sumping wai bejaku enggau nyawa ti inggar deh. Bala bukai ke ninga utai ku manang sumping nya tadi wai. Nyu bela melut leka mata, bela ngenung meda pemerani manang sumping nya tadi. Sida nangi ke manang nya sumping eh sida nangi ke manang sumping tang mati dibunuh indu nya legi ke nya ku ati sida iya nya wai. Manang sumping pan lalu angkat lalu nukang ke pintu kaki lima nya dia. Pengudah pansut nya tadi, pintu kaki lima nya pan ditutup ga baru ga. Aaa bala ke ba ruai dia sama bela nadai engkeretik siku. Bejaku pen enggai meh sida enda meh berani. Kira ke bisi ngelemai minit ke nya meh manah sumping tadi nadai deh dinga tak sunyi aja ba tengah laman din kan nya benung berandau ngindu antu nya tadi kini. Nya ga pengelebih iya ti sida manang tu dewai laban sida ulih meda antu serta ulih bejaku enggau antu mega. Dinga ku enda lama udah nya utai ba tengah laman nya din wai. Nyau munyi guntur bebelat kiba bebelat kanan. Munyi utai terempas munyi ribut biau balai menya tadi au. Uduk ku enda lama udah ngetu nyabak tadi nyau bepun baru ga nyalak baru enggai badu badu. Semua kengka uduk ke bisi ba rumah panjai maya nya wai nyalak mega mega magang. Munyi indu antu ketawa belabuh baru ga didinga sida ba ruai dia. Tang ke sekali tu, munyi nya ukai siku aja ah. Tang meh wai, nyau mayuh munyi ketawa nya didinga sida iya. Aaa peda enda lama udah nya sumpai enggau menti wai lalu engkechit ah. Angkat ari ruai nya lalu nyau nurun ke tanah eh tengah laman kin. Laban apai seduai ngangau ke seduai ngena ari puchau kangau tadi minta saup seduai ngasuh seduai nurun ke tengah laman nya kia. Datai seduai betengah laman nya dia, sekali seduai meda wai, ukai semina indu antu nya aja ke enggau apai seduai berekak dia. Tang meh, nyau mayuh indu antu nya dia tadi ukai teng lebih sepuluh iku tadi duai. Dia deh sumpai enggau menti, meda orang ke dipeda seduai ke ba rumah panjai orang ke madang buluh din tadi duai, nyau bisi memagang datai kia malam nya benung nerekam apai iya. Aa nama agi deh, ni kengka penemu ke dipelajar ke seduai ari apai seduai pan dipansut ke magang-magang maya nya. Menti ari ulu lalu sumpai ari ili. Tubuh tiga ba tengah laman dia nyau munyi ke tubuh 30 didinga sida ke rumah nyin tadi deh. Ukui seruran nyalak enggai bebadu aa belaban meh sida ba tengah laman dia wai. Ti kitai ke biasa aja tu meda sida nya tiga nya baka ke nadai orang enggau sida nya belaban enggau bebintis nya dia. Tang. Ti orang ke bisi mata alus enti duai enti iya meda tadi tak iya memagang meh nya dia tadi. Enda berasai setengah jam udah nya peda pintu kaki lima sumping pan lalu tebuka. Peda sida tiga menyanak nyau peluh tusur baka ke baru pulai belanda nya tadi nyau seput-seput nyau sengah-sengah nya tadi au. Enggau sumping wai sema ku jaku wai. Nyu nadai bebaju agi. Tubuh iya berupai amai dipeda bebekau keramak kukut antu. Tang nadai telih mina bekau mirah kiba mirah kanan belakang tadi baka gambar rajai tadi deh. Semina bekau aja. Baju sumpai enggau menti nyau beketeling aja charik kiba charik kanan. Sida tiga dipeda sida serumah bela bisi mai kukut panjai siti siku. Aaa meda sida tiga nya bela selamat memagang lalu bulih kukut antu antu indu tadi tu ai. Gaga mati sida serumah laban ke sigi nemu indu antu nya udah alah laban sida iya tiga. Nyadi kukut indu antu nya tadi sigi diberi niang suing nya Niang Suim ngagai sida iya tiga siti siku. Sebedau semengat Niang mulai kediri ke menua sida kin lalu bedanji badu ngachau ngeregau sida serumah nyedia deh lalu badu mega ngachau orang ke mansa Bukit Rebung din. Kukut entadi diberi iya ngagai sida iya tiga lalu dipadah ke kukut nya aaa tau nyadi ke engkerabun. Nya nya tadi au nyadi kukut nya mega dibagi sida serumah ambi ke bela ampit memagang maya nya dikena nyaga diri lebuh ke mindah ke tanah. Nyadi pegila semua kitai enda tau enda miring ngampun ba Bukit Rebung din. Tesau semua bala kita ke bukai pegila ambi sama enggau miring din. Tumu pagi kitai kin. Ku manah sumping wai bejaku enggau bala mayuh nya dia deh. Aaa pengawa sida pan tembu nyau pemuas ke berandau sida ke indu pan udah mega tembu berapi apan nama semua. Nyadi sumping madah kediri deka limpang mandi lalu meresi ke tubuh diri lalu begari. Pia mega anak seduai dua iku enteri pan madah kediri deka meresi kediri mega sebedau sida iya nyuka ngintu diri malam nya. Manah mandi dulu ku sida iya tadi. Utai ti dikeringat ke indu antu nya tadi tu wai enggai kita enda nemu deh. Tu nya pengujung cherita tu. Laban anak dalam perut iya nya wai alu enda ulih temu iya nyentuk ke sehari tu. Nyadi iya ngumbai sida serumah nya dia ngambi anak iya tadi. Nya kebuah iya ngeregau rumah nya sagi sida ke enda mulai ke anak iya nya baru. Ko indu antu nya madah ngagai manang sumping maya ke ba tengah laman nya tadi. Iya ke didinga sida nadai munyi mula-mula ke nurun ari rumah nya tadi. Tang meh ke bendar iya. Anak ke ba dalam perut nya tadi udah diambi orang ke munuh iya bansa menua sepiak nyin maya ke lebuh iya munuh suba deh lalu ditaban ke orang nya tadi anak nya tadi laban ke ka digaga sereta diguna iya diasal ngena penemu. Ko sida ke ba ladang sawit ke sama enggau iya kereja dia suba deh uhh lelaki nya sigi bisi penemu bisa penemu lelaki nya. Sebedau iya munuh niang suing nya suba deh. Pagi nya mega iya ditemu orang tama ke dalam bilik kuarters dua iku melaki bini lalu deka enchuri anak seduai ke baru udah tiga hari udah ada ba dunya nya deh. Tang nasib ulih ditagang orang ke meda iya tama ke bilik kiya maya tumu pagi nya. Tang tengah hari nya wai iya nyau ngipa niang suing nya tadi pulai ari ladang sawit ke sama endur gawa ne tadi semina enda sama pengawa aja. Niang nya dipa iya ba endur Bukit Rebung dia. Iya lalu belalai ba madang buluh ke dia seraya ke nganti niang mansa. Pengudah lelaki nya munuh niang suing nya suba iya lalu ngulihka anak dalam perut nya. Lelaki nya suba pen lalu nadai ditemu agi nyentuk ka sehari tu enda ulih digiga orang agi. Kenya nya tadi au nya meh pengudah diterangka manang sumping nya ngagai indu antu tadi nya baru indu antu nya nemu sida serumah dia nadai ngembuan nadai ngambi nadai nyimpan anak iya nya. Nya kebuah iya tadi lalu bejanji badu ngachau anak nya eh badu ngachau rumah panjai nya agi lalu kira ke meri pengampun dia menya tadi iya lalu meri kukut iya tiga iti nya tadi kena sida serumah nya tu ulih nyadi ke engkerabun. Nya cherita nya tadi awai. Nyadi. Ooh panjai ayo cerita kitai sekali tu neh. Enda berasai ah nyuka setengah ooh nyuka setengah jam aku nusi kitai cerita tu. Ning kita da wai nyi bisi cerita kita wai ti bisi uji tulis ke dia anjung agi aku ami ku mansut ke uhh ba enda kati nya channel tu. Nyadi cerita tu ukai cerita aku tu au cerita kaban aku. Ke landik amai ngarang jerita mayuh amai penemu mayuh penemu mayuh jerita landik tu landik nya semua pengawa ke tiban temu magang magang taja pen kami duai tu sama biak tau. Iya empu cerita tu orang sibu nya orang kapit orang kapit ka asai ku orang orang sibu nya tadi au tang munyi ku munyi ku iya tadi nama tetap dikelalai ke enggai ditemu au asal enggai ditemu tang mina bekunsi ke cerita ti amai kala nyadi tu suba enggau kitai bala mayuh. Nyadi, kira ke naka nya aja kenang kitai sekali tu cerita kitai sekali tu. Terima kasih semua laban dah subscribe channel Pengulu Ibau dah mening cerita tu sampai ambis. Nya aja ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua sigat semat selalu. Bye bye.